Ale Tuhan Debata, parasi roha na sumurung, mauliate ma rohanami tu Ho, ala godang ni asi ni roham di hami, diurupi Ho do hami patupahon renovasi bagas jorom on. Pujionnami ma Ho ro di saleleng ni lelengna, ala naung sun saluhutna dibahen inganan di hasangaponmu dohot pamaritaan ni goarmu na badia i. Sai tangihon ma tangiangnami dohot tangiang ni angka dongan na ro tu bagas on. Sai pasupasu ma hami manang sadihari pe hami marpungu di bagas jorom on. Amen. Tapuji Tuhanta sian ende nomor 651, laos jongjong ma hita. Huria na huhaholongi hami, na pinajojor ni Tuhanta i, tu na so lupa sian rohanami, huria i dohot ruasna i. Di nasa hasusaan, tongtong do i manahan, manggogoh pe angka halumpang i, Tuhanta do na pademanhon i. Martua do na hot ni Tuhan i. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na nitubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Ende pujipujian sian Koor Ama Ebenezer. Tabege ma tingting di minggunta sadari on. Syalom. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagas Tuhanta Jesus Kristus. Di hamu amang inang, songon on ma tingting na masa di hurianta, tapaihutihut ma na parjolo. Topik Minggu: Marsomba sian nasa roha tu Debata, menyembah Allah dengan sepenuh hati. Pertama, nama minggu kita hari ini Minggu Oculi. Mataku tetap terarah kepada Tuhan. Kedua, statistik jemaat pindah. Pada hari ini, Minggu 12 Maret tahun 2023, telah pindah jemaat Bapak Ramot Andi Ismail Manurung, Inang Hotma M Lorensi boru Hutapea, dengan tiga orang putra-putri. Yang pertama, Bornok D boru Manurung, kedua, Halomoan A.N. Manurung, ketiga, Hamonangan S.A. Manurung. Alamat Jalan Urip Sumoharjo, kilometer 4 Karowisi, masuk wilayah Epesus. Pindah keanggotaan menjadi jemaat HKBP Yapon Palembang, Resort Palembang, Distrik 15, Sumatera Bagian Selatan. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. Ketiga, Dewan Koinonia. Keempat, Dewan Marturia. Kelima, Dewan Diakonia. Gerakan 2.000 rupiah untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, Kesekretariatan. Ketujuh, Pelayanan. 7A, ibadah atau kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah di wilayah Galatia, Selasa tanggal 14 Maret tahun 2023 di rumah keluarga Amang Rinto Z.M. Nababan, Inang Fitriani boru Sihombing. Alamat Jalan Sultan Abdullah, Aspol Tallo Lama, Blok A nomor 24. Di wilayah Epesus, hari Selasa tanggal 14 Maret tahun 2023, di rumah keluarga Inang Nyonya R. Simatupang A. boru Nababan. Alamat Asrama Polisi Panaikang Blok C. Di wilayah Kolose, hari Rabu tanggal 15 Maret tahun 2023, di rumah keluarga Inang Nyonya Doktorandus P. Sibarani K. boru Hutahaean. Alamat Jalan Manggala Raya nomor 32/34, Blok 6 Antang. Kedelapan, pengumuman. A1. Undangan menghadiri bimbingan pastoral Ephorus dan pesta distrik. Sesuai surat Praeses 17 IBT nomor 013/D17 Romawi datar IBT garing 2 Romawi garing 2023, tertanggal 28 Februari tahun 2023, perihal undangan menghadiri bimbingan pastoral Ephorus dan pesta distrik pada tanggal 18 sampai 19 Maret tahun 2023 di Surabaya. Dengan ini disampaikan pada hari Jumat tanggal 17 Maret tahun 2023, pendeta resort, pendeta fungsional, dan inang diakones akan berangkat ke Surabaya untuk menghadirinya dan direncanakan kembali ke Makassar pada hari Senin tanggal 20 Maret tahun 2023. Tuhan Yesus memberkati perjalanan hamba-hamba-Nya. A2, ucapan syukur memasuki Gereja Bolon setelah renovasi. Pada hari ini, Minggu tanggal 12 Maret tahun 2023, kita sudah mulai beribadah di Gereja Bolon setelah selesai renovasi, seperti yang kita nikmati sekarang. Ibadah bahasa Batak dan bahasa Indonesia disatukan di Gereja Bolon masuk pukul 9.30 WITA. Setelah ibadah selesai, dilanjutkan acara ucapan syukur yang dilaksanakan di Sopo Talenta. Tuhan Yesus memberkati. A3, pelantikan panitia tahun profesionalisme dalam penatalayanan tahun 2023. Pada hari ini, Minggu tanggal 12 Maret tahun 2023, setelah persembahan kedua, gereja kita akan melaksanakan acara sebagai berikut. Pertama, launching tahun profesionalisme dalam penatalayanan tahun 2023. Kedua, pelantikan panitia tahun profesionalisme dalam penatalayanan tahun 2023. Acara-acara tersebut dilaksanakan di Gereja Bolon dan dilanjut nanti di Sopo Talenta. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A4, ibadah Sabtu Ceria. Pada hari Sabtu tanggal 18 Maret tahun 2023 yang akan datang, anak-anak Sekolah Minggu HKBP Makassar akan mengadakan ibadah Sabtu Ceria di rumah keluarga A.I. Silalahi, Inang R. boru Manurung. Ibadah dilaksanakan di gedung Sekolah Minggu masuk pukul 17.00 WITA. Dihimbau kepada seluruh anak-anak Sekolah Minggu supaya dapat menghadirinya. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang, K.R. boru Simanjuntak. Kedua, Inang Sintua B. Banjarnahor, J.G. boru Manullang. Ketiga, Parulian boru Pasaribu. Keempat, Inang Nyonya G. Manurung, M. boru Sinurat. Kelima, Amang A.H. Manurung. Keenam, Inang Nyonya W. Naibaho, K.R. boru Pasaribu. Ketujuh, Inang Nyonya T. Sitanggang, N. boru Hutabarat. Kedelapan, Inang Nyonya Sintua K. Gultom, C.H. boru Pardede. Kesembilan, Inang Nyonya Sintua T. Saragi, N. boru Panjaitan. Kesepuluh, Inang Nyonya E.J. Sitorus, C. boru Panjaitan. Kesebelas, Inang Nyonya V. Silaban, R. boru Pakpahan. Keduabelas, Amang M. Tambunan. Ketigabelas, Inang Nyonya E. Pane, R. boru Sitompul. 14, Inang Nyonya H. Simanjuntak, R. boru Bakkara. Kelimabelas, Inang Nyonya M.P. Silitonga, F. boru Samosir. Keenambelas, Gilbert Giovanni H. Paulus. Ketujuhbelas, Nyonya B. Sinaga, L. boru Sianipar. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaat-Nya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat akan berulang tahun dari tanggal 5 sampai 12 Maret tahun 2023. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 21 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada dua orang. Ulang tahun pernikahan ada dua keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaat-Nya. Bagian E, jadwal pemakaian gereja. Bagian F, jadwal pemakaian Sopo Talenta dan gedung sekolah minggu, dapat kita baca, Amang Inang, dalam lembaran TT yang ada. Kemudian daftar penyumbang pengadaan Bibel dohot buku ende dapat kita baca pada lembaran tingting. Demikian juga daftar sumbangan granit atau keramik Gereja Bolon ada pada daftar lembaran tingting, serta laporan keuangan Februari tahun 2023 ada pada lembaran yang ada pada kita. Laporan keuangan Februari, rincian masing-masing saldo kas akhir Februari, demikian juga perhitungan rekonsiliasi saldo kas dan bank Februari tahun 2023, serta laporan transaksi finansial. Amang Inang, tingting tambahan di hita, Amang Inang. Jadi mulai hari Minggu naeng ro, terhitung tanggal 19 Februari, maaf, tanggal 19 Maret, parmingguonta masuk pukul jam 9.00 dan sudah bersamaan dengan parmingguan anak-anak sekolah minggu. Alai parmingguonta di bahasa Batak on digabung ma dohot parmingguan bahasa Indonesia. Jadi huulangi hami, mulai tanggal 19 Maret, Minggu tanggal 19 Maret, bulan minggu depan, parmingguanta masuk pukul 9.00. Selanjutnya, amang inang, sonari nga adong di bangkunta be, i ma Bibel dohot Buku Ende. Mohon itu tidak dibawa pulang, alana inventaris ni hurianta do i. Asa adong pakeonta di tingki parmingguan berlangsung. Songon i ma amang inang tingting na masa di hurianta di minggu on, sonari pinasahat ma tu panitia syukuran laho pasahathon hata panorangion tu hita di tingki on. Pinasahat ma tingki on tu hamu. Shalom. Laporan singkat perjalanan ni proses renovasi bagas joro ni hurianta Gedung Bahasa Batak. Songon na patorangkon do ahu narasi di dalam hal renovasi pembangunan ni bagas joro ni Tuhanta on. Tabe mardongan tangiang ma sian hami Dewan Parartaon dohot sian seksi pembangunan ni hurianta. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, di ari na uli, di ari na denggan on, boi hita masuk tu bagas joro ni Tuhanta sada i on, siala dung simpul renovasi hurang lobi 6 bulan. Na huparsangapi hami amang pandita resort, Pandita R.J. Simamora, S.Th., dohot inang, pendeta fungsional, Pendeta Lubis beserta inang, inang diakonis E. Boru Sinaga dohot amang, na huparsangapi hami dongan nami parhalado ni hurianta. Suang songon i nang amanami seksi pembangunan, suang songon i nang amanami inanami ruas ni hurianta dohot sude punguan-punguan kategorial ni hurianta. Songon i nang di hamuna ruas tamu, na pas di apala sadari on rap hita marminggu. Suang songon i na huparsangapi hami sude punguan-punguan marga na mangalehon perhatian dohot pangurupion di pembangunan manang renovasi bagas joro ni Tuhanta. Suang songon i saluhutna ianakkonnami naposo bulung na so boi hugoari hami saluhutna. Jongjong ahu dison nuaeng mewakili Dewan Parartaon dohot seksi pembangunan ni hurianta pasahathon hata mauliate. Ala saotik parjolo ma jolo hupatorang hami pardalanan i ma ulaon renovasi bagas joro ni Tuhanta. Ia na di ari Sabtu, 4 Januari 2022 i, tung mansai songgot situtu do rohanta. Di pardabu ni rangka atap dohot plafon ni bagas joro ni Tuhanta, i ma bonsirna gabe tubu ma tu roha ni parhalado dohot panitia laho mamareso sude konstruksi atap. Asa binoto hira songon dia ma kondisi ni bangunan ni hurianta gareja. Jala marhite pemeriksaan i gabe dapot ma kesimpulan hatiha i nunga lobi hurang kondisi 50% kondisi rangka kuda-kuda, atap, plafon nunga sega diallang rayap. Jala memang renovasi terakhir kuda-kuda, atap dohot plafon ni garejanta on hurang lobi 20 taon na salpu. Dihuluhon amanta pandita ma asa marrapot singkop ruas seksi pembangunan dohot parhalado, dapot ma haputusan i ma merenovasi total. Rangka atap, kuda-kuda, rangka plafon, dohot plafon na sesuai tu model dohot tipe na mengikuti zaman. Dung simpul dikarejoi atap, plafon, instalasi kelistrikan dengan sistem tanam dohot AC. Adong ma muse masukan sian piga-piga ruas dohot parhalado na mandok asa lam tu ulina bagas joro ni Tuhanta, asa diganti ma jendela i gabe kaca patri dohot lantai keramik gabe menjadi granit. Jala las rohanami ala pintor sude do hita mendukung jala manumpahi dukungan dana, materi, dohot angka na mangalehon pingkiran. Jala ringkot do tung patorangonnami, taringot tu kusen jendela dohot rangka daun jendela nunga tung lapuk. Alani do berkembang ma muse pingkiran na uli na denggan asa bulus lam tu ulina bagas joro ni Tuhanta i, i ma jenis jendela kaca patri songon naung tabereng nuaeng di bagas joro ni Tuhanta on. Ia elevasi ni lantai dipanaek do 10 sentimeter, jala altar dipanaek ma 15 sentimeter. Elevasi on dipanaek ala denggan, ala dalan pe tong do dipanaek pemerintah di tingki perbaikan jalan-jalan laho menghindari banjir jangka panjang. Mardomu tu ulina ala na dohot do elevasi ni jendela na baru baganti. Ia ruangan sound system tapapinda do gabe di toru ni tangga balkon, asa homi jala aman muse aset ni hurianta na arga i. Ia dinding altar terpasang do lapisan PVC asa sesuai tu plafon dohot lantai na baru naung songon i kaca patri. Mangihut muse ala mangkilala do ruas, molo ro udan, sai hona udan do hita laho masuk tu bagas joro ni Tuhanta, alani dirancang ma jala dibaen ma kanopi dohot penataan di bagian teras ni hurianta. Songon tambahan hatorangan, ia lampu hias na lama i nunga hurang serasi tu haulion ni plafon na baru. Ala adong muse piga-piga ruasta mangalehon dukungan dana khusus pembelian lampu hias. Jala lampu hias i na lama i tong do pakeonta jala pasangonta ma i di gedung Bahasa Indonesia. Ia palas-palas manang salib ni hurianta na di ginjang di atap depan, na saleleng on magellengku. Alani satahi ma parhalado dohot tim mengganti na sesuai tu bangunan ni hurianta. Jala mandok mauliate ma hita tu Pak Ahmad na mamborong kanopi. Nang pe ugamo na asing nasida, alai dilehon do rohana menyumbangkan salib dohot biaya pemasangan jala sukarela do i tanpa mengikat. Sai dipasu-pasu Tuhanta ma angka ulaon dohot keluarga nasida. Jala marhite partingki on, rap do mandok hita mauliate tu Tuhanta, siala haradeon ni angka na manyumbang. Dibungkap rohana i ma sian na parjolo Wali Kota Makassar, Bapak Danny Pomanto. Na paduahon Ketua DPRD Kota Makassar, Bapak Rudianto Lallo. Na patoluhon anggota DPRD Kota Makassar, Bapak Mario David Pandiangan. Na paopathon Bupati Gowa, Bapak Adnan Purichta Ichsan Yasin Limpo. Na palimahon Bupati Maros, Bapak Haji Andi Sapril Sam. Na paonomhon Bupati Tana Toraja, Bapak Theofilus Allorerung, SE. Na papituhon Bupati Tana Toraja Utara, Bapak Yohanes Bassang. Sudena i tapartupa denggan ala ni pangurupion dohot pandonganon ni amang Bapak Henry Simatupang boru Nadeak, mantan Ketua BPK Makassar. Na mangihut Mauliate godang ma hupasahat hami tu Amang Pandita Resort, na mangalehon saluhutna proses renovasi ni pembangunan ni hurianta, gabe boi mardalan dohot denggan di bagasan las ni roha nang hita saluhutna. Parhepengon ni pembangunan taringot tu angka pemasukan dohot pengeluaran saleleng proses renovasi denggan pe annon dilaporhon bendahara huria. Hami sian Dewan Parartaon dohot seksi pembangunan atik adong na hurang singkop saleleng proses renovasi bagas joro ni Tuhanta mardalan, alani parjolo hami mangido maaf alani keadaan yang sangat sempit, songon nangkaning pagi-pagi tong do hita pemasangan sistem, alana hami mengejar waktu sampe na bodari hampir do sampe jam 1 malam untuk memperbaiki semua persiapan-persiapan untuk parmingguanta di sadari on. Alani, molo adong pe na hurang lobi, hami panitia meminta maaf tu hita saluhutna ruas. Songon i ma jolo hata na hupasahat hami tu hamuna saluhutna, di hita saluhutna, sai Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Boti ma. Mauliate ma di hita saluhutna. Suang songon i hupasahat hami ma tu bendahara ni hurianta na mangelaporkan keuangan ni renovasi pembangunan. Di hamuna amanami dohot inanami, songon i nang angka ianakhonnami remaja naposo bulung. Hujahahon hami ma songon laporan keuangan mulai proses pembangunan gerejanta selama kurang lebih 4 bulan. Saldo awal per tanggal 1 Oktober tahun 2023, 336.188.400 rupiah. Dana hibah dari Pemda Kota Makassar, 500 juta rupiah. Persembahan rutin, 39.594.000 rupiah. Toktok ripe plafon, 57.900.000 rupiah. Sumbangan, 57 juta rupiah. Sumbangan untuk pembelian lampu hias, 15 juta rupiah. Sumbangan untuk keramik, 87.893.600 rupiah. Hasil lelang kuda-kuda dan gording, 8.500.000 rupiah. Partisipasi untuk renovasi kursi, 20.973.000 rupiah. Lahan parkir, 750.000 rupiah. Jumlah pemasukan, 1.123.799.000 rupiah. Pengeluaran. Dalam pengeluaran ini kami bacakan bahan dan upah kerja, totalnya saja. Untuk perbaikan atap gereja, 293.434.600 rupiah. Bangku gereja, 41.720.500 rupiah. Instalasi listrik, 78.850.500 rupiah. Kaca patri, 53.200.000 rupiah. Kanopi, 34 juta. Plafon PVC, 99.554.750 rupiah. Pengembalian dana talangan, 155 juta. Tambahan pengurusan sertifikat, 25 juta rupiah. Pembelian kabel sound system, 12.460.000 rupiah. Tambahan pembayaran lahan parkir, 12 juta rupiah. Pengerjaan kusen untuk kaca patri, 46.670.215 rupiah. Pengerjaan kanopi sopo dan kamar mandi, 25.979.000 rupiah. Pemasangan pintu konsistori gereja, 2.700.000 rupiah. Bongkar kusen, 2.700.000 rupiah. Pembelian lampu hias, 25.900.000 rupiah. Pembelian AC, 22.800.000 rupiah. Meja mimbar yang kita pakai sekarang untuk tingting, 3 juta rupiah. Partisi PVC, 10.530.000 rupiah. Pembelian TV merek Sharp 50 inci, 4.032.500 rupiah. Keramik, 67.646.766 rupiah. Total pengeluaran selama pembangunan, 1.017.178.831. Jadi rekapitulasi untuk sementara keuangan pembangunan, Amang Inang, karena masih ada juga pengeluaran dan pemasukan tadi malam, tapi laporan sudah dibuatkan. Jadi yang kami laporkan untuk saat ini sementara, rekapitulasi sementara yang masuk 1.123.799.000 rupiah, dikurangi pengeluaran 1.017.178.831, jadi saldo sementara pembangunan 106.620.169.000 rupiah. Tapi perlu kami sampaikan bahwa kita harus memikirkan lagi untuk pembayaran lahan parkir 135 juta rupiah. Jadi hira songon i ma jo, Amang, laporan keuangan na boi hupasahat hami di hita di bagasan tingki on, mauliate ma. Pinasahat hami ma ende puji-pujian sian koor Ina Naomi. Tapuji ma Tuhanta sian ende nomor 438, jala laos dison ma tapasahat peleanta. Sai taendehon ma Tuhanta Jesus i, hosana diusehon do manghophop jolma i, mudar ni Tuhan i do hangoluanki, tundami jala las do rohangki. Tung mudar ni Tuhanku do mamuri rohangki, marolopolop tondingki marningot nasimi, hatuaon i na so boi salpu i, humongkop do mate Tuhan i. Goarna asi ndang adong na doshon goar ni Tuhanku Jesus Kristus di pamalum rohangki, ho na marsangkit, sai ro tu Tuhan i, nang ho boi malum dibaen Jesus i. Tung mudar ni Tuhanku do mamuri rohangki, marolopolop tondingki marningot nasimi, ho hatuaon i na so boi salpu i, humongkop do mate Tuhan i. dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangarajai ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma angka amang, angka inang. Tapaihutihut ma hata ni Debata na naeng marsaringar di ibadahta di parmingguonta sadari on, na dibuat sian Psalmen 95, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 11. Hujaha ma di tongatonganta. Beta hamu, itaendehon ma Jahowa, itaolophon ma partanobatoan ni hatuaonta. Itadapothon ma tu jolo ni bohina marhitehite pujipujian, itaolophon ma Ibana marhitehite ende. Ai Debata na timbul do Jahowa, jala raja bolon mangatasi sude angka debata. Di bagasan tanganna do angka ojahan ni tano on, jala guru di Ibana do punsu ni angka dolok. Guru di Ibana do laut, jala Ibana do tumompasa, jala tanganna do jumadihon tano darat. Beta hita manungkap dohot marsomba, marsinggang ma hita tu jolo ni Jahowa sitompa hita. Ai Ibana do Debatanta, jala hita bangso pinarmahanna, jala birubiru ni tanganna. Sadari on, aut ditangihon hamu nian soarana. Unang ma tangkangi hamu rohamuna songon uju di Meriba, songon ari uju di Masa pangunjunan di halongonan. Uju na niunjunan ni angka ompumuna Ahu, tung diuji Ahu, atik pe naung diida nasida pambahenanku. Tung 40 taon bolon lelengna Ahu marbiasbias mida sundut i. Jadi ningku ma, bangso parroha lilu do nasida, ai ndang ditanda nasida angka dalanku. Jadi pola maruari Ahu di bagasan rimashu, molo tung masuk nasida tu paradiananku. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia, Mazmur 95 ayat 1 sampai 11. Marilah kita bersorak-sorai untuk Tuhan, bersorak-sorak bagi gunung batu keselamatan kita. Biarlah kita menghadap wajah-Nya dengan nyanyian syukur, bersorak-sorak bagi-Nya dengan nyanyian mazmur. Sebab Tuhan adalah Allah yang besar dan Raja yang besar mengatasi segala allah. Bagian-bagian bumi yang paling dalam ada di tangan-Nya, puncak gunung-gunung pun kepunyaan-Nya. Kepunyaan-Nya laut, Dialah yang menjadikannya, dan darat di tangan-Nyalah yang membentuknya. Masuklah, marilah kita sujud menyembah, berlutut di hadapan Tuhan yang menjadikan kita. Sebab Dialah Allah kita, dan kitalah umat gembalaan-Nya, dan kawanan domba tuntunan tangan-Nya. Pada hari ini, sekiranya kamu mendengar suara-Nya, janganlah keraskan hatimu seperti di Meriba, seperti pada hari di Masa di padang gurun. Pada waktu nenek moyangmu mencobai Aku, menguji Aku, padahal mereka melihat perbuatan-Ku. 40 tahun Aku jemu kepada angkatan itu, maka kata-Ku, mereka suatu bangsa yang sesat hati, dan mereka itu tidak mengenal jalan-Ku. Sebab itu Aku bersumpah dalam murka-Ku, mereka takkan masuk ke tempat perhentian-Ku. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu yang dikasihi Kristus dan juga naposo remaja, bahkan mungkin ada sekolah minggu yang dikasihi Kristus juga. Hari ini hari yang luar biasa yang harus kita syukuri karena berkat Tuhan yang luar biasa yang kita terima di gereja kita, Gereja HKBP Makassar. Mungkin Secara matematis kita sulit memperhitungkan kondisi keadaan gereja kita pada hari yang lalu. Apalagi setelah rubuhnya plafon gereja, mendorong dan memotivasi kita untuk mengadakan renovasi gereja HKBP Makassar ini. Firman Tuhan dari Mazmur 95 ayat 1 sampai 11 mengingatkan kita untuk menyembah Dia, untuk menyembah Tuhan kita di dalam setiap aspek kehidupan kita. Sama seperti topik minggu pada hari ini, menyembah Allah dengan sepenuh hati, karena Dia pemilik kita, karena Dia yang empunya kita. Ada tiga motivasi yang harus kita renungkan, yang harus kita ingat, kenapa kita menyembah Dia, Allah kita. Yang pertama, pengenalan yang benar akan Tuhan kita. Semalam waktu pertangiangan itu dari kita jelaskan, untuk betul-betul mengenal siapa yang akan kita sembah, yaitu Allah Bapa, Allah Anak, dan Allah Roh Kudus. Dialah Tuhan kita seperti yang digambarkan pemazmur. Dialah pemilik setiap orang, Dialah pemilik setiap ciptaan yang ada di langit, yang ada di darat, yang ada di laut. Allah kita yang memiliki, Allah kita yang menciptakan, Dialah yang punya semua yang ada di dunia, di bumi, di planet ini. Itulah motivasi kita. Selayaknyalah setiap manusia, setiap insan harus menyembah Dia, pemilik kita. Dan yang kedua, motivasi kita, dasar kita untuk menyembah Allah kita, kesungguhan merasakan apa yang Tuhan berikan di dalam kehidupan kita, sehingga kita menyembah Dia, sehingga kita tunduk kepada Dia, karena segala sesuatu yang kita miliki adalah dari Dia. Ini sangat perlu kita renungkan, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, karena kadang di dalam kehidupan kita di dunia ini, kita bisa merasa apa yang kita miliki sekarang itu hanya karena kekuatan kita, itu adalah karena kebetulan, dan lain-lain. Tetapi harus kita robah mindset yang salah, yang merasakan bahwa apa yang kita miliki adalah kekuatan kita, bahwa itu semua adalah anugerah kasih Tuhan di dalam kehidupan dan di dalam keluarga kita. Itulah memotivasi kita untuk sungguh-sungguh menyembah Dia, sungguh-sungguh untuk menyembah Tuhan di dalam kehidupan kita. Dan yang ketiga, yang memotivasi kita, mendasari kita untuk selalu menyembah Tuhan kita, menyembah Allah kita, karena kita telah menerima pengampunan dosa. Bangsa Israel yang selalu keras kepala di hadapan Tuhan, murka Allah terhadap mereka, bisa kita baca dalam nats ini. Tetapi bagi kita sekarang, orang percaya, orang Kristen, orang yang telah mengenal Dia, orang yang sungguh-sungguh merasakan berkat Tuhan di dalam hidupnya, dan juga harus merasakan bahwa pengampunan Tuhanlah yang mempersekutukan kita. Pengampunan Tuhanlah yang menjadi dasar kita, sehingga kita pengikut Kristus, sehingga kita menjadi orang Kristen. Ketiga hal itu tentu tidak bisa tertinggal di dalam setiap orang percaya, bahwa kita mengenal Dia, siapa yang kita sembah, seperti yang dikatakan dalam Yohanes 4 yang kita baca semalam. Dan kita memang sungguh-sungguh mengenal apa yang Tuhan anugerahkan di dalam kehidupan kita, di tengah-tengah keluarga kita. Dan kita sungguh-sungguh di dalam kehidupan kita merasakan bahwa Tuhan sudah mengampuni segala dosa dan kelemahan kita. Dari motivasi tersebut, seperti yang kita lihat dari nats pada hari ini, ada ajakan minimal tiga juga, minimal tiga hal ajakan untuk kita bagaimana untuk menyembah Tuhan, menyembah Allah kita, Allah yang telah menciptakan kita, Allah yang memiliki kita, Allah yang memberkati kita, dan Allah yang mengampuni kita. Bersyukur dan selalu beribadah kepada Tuhan. Itulah tugas orang yang mau menyembah Tuhan. Dia selalu beribadah dan dia selalu mau bersyukur kepada Tuhan setiap saat, dalam setiap kehidupannya, dalam setiap perjalanannya. Termasuk beribadah seperti kita pada hari ini. Tentu suasana berbeda dari bulan-bulan atau tahun-tahun yang lewat. Ibadah kita karena ruangan ini, gedung gereja ini dianugerahkan Tuhan lebih indah untuk kita pergunakan pada hari ini. Tapi bukan ini akhirnya. Bukan ini tujuan akhir dalam kehidupan kita. Bukan ini tujuan akhir untuk beribadah orang percaya yang masuk di gereja HKBP Makassar. Masih ada yang harus kita kejar untuk hari-hari yang mendatang di dalam ibadah dan syukur kita kepada Tuhan. Salah satu impian saya, ya mungkin ini terlalu pribadi. Salah satu impian saya bagi semua gereja, bagi semua jemaat HKBP Makassar untuk hari-hari yang mendatang betul-betul merasakan ibadah itu memang memasuki hati dan batin kita dan iman kita. Saya nggak bisa menggambarkan bagaimana suasana kita beribadah selama ini. Tapi yang bisa saya gambarkan secara umum, yang pertama, ibadah kita masih seremonial, masih hanya dalam kebiasaan saja. Itu bisa kita lihat banyaknya jemaat yang terlambat untuk beribadah. Yakinlah Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, kalau Bapak, Ibu masih terlambat untuk beribadah, pasti tidak akan merasa nyaman betul-betul menikmati ibadah itu selama beribadah. Kalau kita lipat jari kita, mungkin lebih seperempat kita selalu terlambat dan sering terlambat untuk beribadah. Harapan saya untuk ke depan, mari Bapak Ibu, kita tepat waktu sehingga kita nyaman dan merasa enak untuk beribadah di tengah-tengah gereja kita setiap ibadah atau setiap pertemuan kita. Itu yang pertama. Yang kedua, harapan saya untuk ibadah bukan menikmati gedongnya, tapi menikmati suasana yang indah. Kami undang Bapak Ibu yang mau jadi song leader. 15 sampai 30 menit sudah harus sampai di gereja. Sebelum masuk jam 9 ibadah, mereka maunya bernyanyi dengan nyanyian merdu di gereja ini menyambut jemaat-jemaat yang akan hadir. Pasti suasananya berbeda. Orang diajak untuk merenung, orang diajak untuk beribadah kepada Tuhan, bukan hanya untuk bertemu satu dengan yang lain untuk cerita-cerita. Silakan mau cerita nanti setelah selesai ibadah. Tetapi mari mempersiapkan hati, pikiran, dan iman kita untuk beribadah dengan selalu mendengar nyanyian yang merdu setiap minggu sebelum masuk di tengah-tengah ibadah kita. Dan ini harapan kami untuk Dewan Marturia dan juga untuk seksi musik, agar lebih mempersiapkan diri, mempersiapkan suasana yang terindah di tengah-tengah gereja kita untuk menghadap Tuhan, untuk beribadah kepada Tuhan, untuk berdoa kepada Tuhan di tengah-tengah gereja kita, di tengah-tengah ibadah kita. Dan yang ketiga, harapan saya di dalam ibadah atau suasana ibadah, mari kita mempersembahkan dengan betul-betul tunduk kepada Tuhan, merendahkan diri di hadapan Tuhan. Dengan merendahkan diri di hadapan Tuhan, di sanalah ibadah kita ibadah yang terindah dan yang diterima Tuhan. Karena kita betul-betul di dalam kerendahan hati. Karena saya yakin orang yang beribadah di dalam kerendahan hati, dia pasti betul-betul menyerahkan hati pikirannya kepada Tuhan. Dan segala sesuatu yang ada di hidupnya diserahkan dan dipersembahkan kepada Tuhan. Saya mungkin salah melihat atau mungkin salah membaca atau mungkin salah persepsi. Setelah kita membuat amplop untuk persembahan, kayaknya angka 2 semakin banyak. Angka 2000 do tahe. Angka 2000 semakin banyak. Ndang huboto na salah persepsi au angka amang inang. Alai on holan semacam panatapan nami ma i. Hanya 2000, silakan, Tuhan pasti menerima dengan senang hati. Sama seperti perempuan janda yang memberi satu rimis, 1 sen, justru Yesus melihat bahwa itu persembahan yang terbaik dari dia. Tapi saya yakin di Jemaat HKBP Makassar, kalau kita kasih pun ke anak-anak uang 2000, pasti dilemparkan untuk kita. Tapi masih banyak dari antara kita yang memberi persembahan itu saya definisikan asal-asalan. Dan itu pun sudah kita persiapkan amplop untuk tempat persembahan di dalam ibadah, masih digulung-gulung, dimasukkan ke amplop. Tapi udah kita katakan, silakan Bapak Ibu tukar uang yang terbaik, masukkan ke amplop, persembahkan dengan tulus dan ikhlas kepada Tuhan. Itulah bukti ibadah yang terbaik dan bersyukur kepada Tuhan. Karena dengan keseriusan dari hati kita, dari nurani kita menyampaikan kepada Tuhan apa yang terbaik di dalam kehidupan kita. Bersyukur dan beribadah kepada Tuhan, itulah salah satu indikator bahwa dia mau bersembah, mau menyembah Tuhan, pemilik kita, dan yang selalu menyertai dan melindungi kita. Dan yang kedua, orang yang selalu menyembah Tuhan di dalam hidup, sekaligus mau mempersembahkan hidupnya kepada Tuhan, dia akan semakin rajin bekerja dan dia akan mampu menguasai dirinya dalam segala hal. Itulah bukti, itulah tanda orang yang selalu menyembah dan bersyukur di hadapan Tuhan. Pasti dia akan semakin rajin bekerja. Pasti dia akan semakin menguasai dirinya dalam segala hal. Karena dia yakin dan dia percaya bahwa Tuhan pemilik dia, Dialah yang mengendalikan, Dialah yang menggembalakan, Dialah yang selalu bersama dengan kita. Di mana tempatnya kita untuk rajin bekerja? Di mana kita untuk betul-betul menguasai diri? Tentu itu harus kita katakan rajin bekerja sesuai dengan tugas-tugas kita masing-masing, di mana kita ditempatkan Tuhan untuk memenuhi, untuk melaksanakan apa yang bisa kita laksanakan di dalam kehidupan kita. Orang percaya, orang yang menyembah Tuhan, dia tidak akan main-main dengan pekerjaannya. Dia akan betul-betul mempersembahkan dirinya, mempersembahkan apa yang ada dalam hidupnya untuk tugas dan pekerjaannya. Dan termasuk juga penguasaan diri. Dan yang ketiga, orang yang selalu menyembah Tuhan, seperti topik kita pada hari ini. Dia akan menjadi berkat bagi sesama. Sama seperti bangsa Israel, Allah mengharapkan mereka menjadi berkat bagi seluruh dunia. Tetapi mereka sering lupa tanggung jawab dan tugas mereka, sehingga Allah murka. Tetapi orang percaya, orang yang telah diselamatkan, orang yang telah menerima pengampunan, dan orang yang mengenal Allah yang dia sembah, orang yang mengenal berkat Tuhan di dalam hidupnya, tentu dia akan menjadi berkat bagi orang lain, berkat bagi sesama, berkat bagi sekeliling kita, berkat bagi dunia ini. Mari kita renungkan dan kita lihat, Bapak Ibu, apa yang bisa kita perbuat, apa yang bisa kita lakukan menjadi berkat kepada orang lain, menjadi berkat di sekeliling kita, menjadi berkat di sekitar kita. Tentu orang Kristen, orang percaya, orang yang mengenal Allah, yang selalu menyembah Allah, dia akan menjadi garam dan terang di mana dia ditempatkan. Garam dan terang berarti dia akan membawa sukacita di sekitarnya. Dia akan terasa di sekitarnya, di dalam kehidupan sehari-hari, termasuk juga di dalam kebersamaan dengan orang lain. Ke sanalah kita diarahkan. Seperti topik minggu hari ini yang dihubungkan dengan nama Minggu Okuli. Bisa kita baca dalam warta, di sana ada nama minggu kita, Minggu Okuli. Kita diarahkan, mataku tetap terarah kepada Tuhan. Mataku tetap terarah kepada Tuhan, sehingga saya menyembah Allah dengan sepenuh hati, sehingga saya melakukan apa yang bisa saya lakukan sesuai dengan iman dan kepercayaan saya, selalu beribadah kepada Tuhan dan selalu bersyukur dan selalu mengucap syukur kepada Tuhan di dalam segala aspek kehidupan saya. Dan saya akan rajin melakukan apa yang Tuhan kehendaki di dalam kehidupan saya. Dan saya akan mampu menguasai diri saya. Dan saya akan menjadi berkat kepada orang lain. Karena mata saya memandang Tuhan. Karena mata kita memandang Tuhan, tentu segala sesuatu apa yang akan kita kerjakan sesuai dengan kehendak Tuhan. Dengan mata yang terarah kepada Tuhan, mari selalu menyembah Dia dengan sepenuh hati. Amin. Mari kita berdoa. Mauliate ma Tuhan dipasahat rohanami di Ho. Ala dijou Ho do hami. Matanami tongtong tertuju tu Ho. Gabe sian i do hami ro marsomba tu Ho di nasa pardalanan ni ngolunami. Ala naung hutanda hami Ho. Naung hutanda hami basabasam naung pinasahatmu di hami. Jala nunga hujalo hami hangoluan dohot haluaon marhite Anakmu Jesus Kristus naung ro tu tongatonga ni portibi on. Sian i ma hami gabe tongtong huparsitutuhon hami marsomba tu Ho, beribadah tu Ho, mandok mauliate tu Ho di ngolunami. Jala laos sian i do hami huharinggashon hami mangula ulaonnami be. Di ulaonnami siganup ari manang na di dia pe hami mangula laho pasingkophon na ringkot di ngolunami. Gabe sian nasa roha dohot sian nasa ngolunami hupatupa hami. Jala lam tu dengganna hami manjagahon dirinami. Ndang madabu hami tu angka hagiot-hagiot ni portibi on. Alai rade hami manjagahon dohot mamanathon dirinami di nasa pangalangkaonnami, di nasa pangulaonnami, dohot di angka parsaorannami di portibi on. Jala lam marsitutu ma hami dohot mangalehon dohot mambahen na denggan tu angka dongannami na humaliang hami. Laos di bagasan sadari on Tuhan, tung tangkas do huhamauliatehon hami basabasam dohot pasupasum. Di naung boi hupangke hami muse bagas joro na pinarbadianmon. Marolopolop marlas ni roha ma hami manghamauliatehon di basabasami. Dohot manghamauliatehon ala diungkap roha ni angka dongannami dohot ruas ni huriam mamelehon sian na pinasabasaonmi gabe singkop uli denggan bagas joro nang pe ingkon godang dope nahannami. Urupi jala pasupasu hami laho pauliulihon, merawat, asa tongtong uli pangkeonnami tu joloan ni ari. Laos songon i Tuhan di bagasan sadari on, patupaonna do di tongatonga ni huriam pelantikan panitia tahun profesionalisme di tongatonga ni huriam di Makassar on. Ho ma Tuhan na mamasumasu, Ho ma Tuhan na mangurupi angka naeng dilantik sadari on. Asa boi mardalan hombar tu na huirim hami, lam tu ulina parsaorannami, lam tu ulina ibadahnami. Laos songon i tangiangkononnami do tu jolom nang ruas ni huriam, naung pinda sian huria on, keluarga Ramut Manurung, inang boru Hutapea dohot anakkonna na tolu i. Tongtong ma Ho mamasumasu nasida di huria na imbaru, asa ruas na burju nasida, na sai mangkangoluhon hatam, na sai mangkaringkothon parsaoran dohot pamujion dohot parsombaonna tu Ho. Debata Amanami, dohot angka ibadah-ibadah na naeng sipatupaonnami, tongtong ma Ho na mamasumasu, loas ma angka ibadah dohot angka partangiangan lam pajonokhon dirinami tu Ho. Di sangkap ni angka naposom naeng borhat tu Surabaya di ari Jumat na naeng ro, laho mandohoti bimbingan pastoral sian Ompu Ephorus, dohot mandohoti pesta huria, pesta distrik na dipatupa di tongatonga ni distrik 17 Indonesia bagian timur on. Patulusi Tuhan, ramoti dongani angka naposom, asa boi singkop di angka ulaon, jala sahat muse tu inganan on di bagasan las ni roha. Debata Amanami, laos songon i nang di kegiatan ni sikola minggu di ari Sabtu na naeng ro, di Minggu Ceria. Pasupasu ma Tuhan, mambahen las roha ni angka ianakkonnami mangkangoluhon hatam, mangihuthon Ho di bagasan parngoluonna siganup ari. Laos songon i nang di angka dongannami na di bagasan parsahiton, na di tonga ni bagasna dohot di rumah sakit, i ma inang Simatupang boru Simanjuntak, inang Banjarnahor boru Manullang, Barulian Pasaribu, inang Manurung boru Sinurat, A.H. Manurung, inang Naibaho boru Pasaribu, inang Sitanggang boru Hutabarat, inang Gultom boru Pardede, inang Saragi boru Panjaitan, inang Sitorus boru Panjaitan, inang Nyonya Silaban boru Pakpahan, amang M. Tambunan, Nyonya E. Pane boru Sitompul, Nyonya H. Simanjuntak boru Bakkara, Nyonya Silitonga boru Samosir, Gilbert Giovanni Paulus, Nyonya Sinaga boru Sianipar, dohot na so hagoaran hami, tu Ho ma Tuhan na mamasumasu dohot na margogoihon nasida. Lehononmu hamamalum ni parsahiton, sai jamaonmu nasida Tuhan, asa tongtong boi margogo nasida, jala boi jumpang tibu marhahipason tu joloan ni ari. Jala tambamu tongtong pos ni roha dohot haporseaon di nasida, asa lam pos rohana mandalani ngolu na pinasahatmu di nasida nang pe sipata gale pamatangna. Pasupasuonmu nang angka dokter, pasupasuonmu nang keluarga na merawat, asa tutu i Tuhan parhitean di hahipason di tongatonga ni parngoluon nasida. Laos songon i nang angka ruas ni huriam na marulang tahun di kelahiran, laos songon i nang di ulang tahun pernikahan. Mauliate ma Tuhan di ganjang ni umur na pinasabasahonmu, lam tambai ma ganjang ni umur di nasida, tambamu las ni roha dohot pos ni roha di nasida di tongatonga ni ngoluna. Jala tongtong Tuhan, pasupasuonmu nasida di angka rencana dohot di cita-cita dohot di harapan nasida tu jolo dope, di tongatonga ni ngoluna nang di tongatonga ni keluargana. Sai tongtong pasupasuonmu nasida, sondanganmu jala dongananmu nasida di pardalanan ni ngoluna. Laos songon i Tuhan, dipasahat rohanami do mauliate ni rohanami di angka pasupasum na pinasahatmu di ruas ni huriam. Sai gabe rade nasida mamelehon i di tongatonga ni huriam, lam tulina huriam, jala lam tulina na ringkot di pangkeonna di huriam on. Antong lam tambai ma pasupasum di nasida, tambamu las ni roha di nasida. Laos songon i pasahatonnami ma tu Ho nang luatnami, secara khusus Kota Makassar. Sai pasupasuonmu Tuhan, loas ma hami marhadameon, marhasonangan tinggal di inganan on. Jala pasupasuonmu nang pamarentanami. Urasi hami sian dosa pangalaosionnami, asa unang taramba pasupasum. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami di Ho. Amen. Andorang so marende hita angka amang angka inang, holan mempertegas di ibadahta khusus tu tanggal 19, tapadomu do ibadah bahasa Batak dohot bahasa Indonesia. Jadi di lantai dua ndang pola adong jo ibadah untuk hari Minggu, ala di pardalanan hami sude na full timer, jadi taundang do parjamita khusus untuk tanggal 19, tapasada ma dison songon on. Alai anggo tanggal 19 sikola minggu tetap ma di sikola minggu, alai masuk ma jam 9. Jala mulai tu tanggal 26 dohot seterusna, songon na somal ma, masuk bahasa Batak jam 9, masuk bahasa Indonesia jam 9, masuk sikola minggu jam 9. Holan na mempertegas tingting nangkin do angka amang angka inang. Alani i marende ma hita sian Ende nomor 585 ayat 1, laos papungu pelean paduahon. na ro di bagasan tingki on. Sadari on buhaonta ma di tahun profesionalisme di tonga-tonga ni hurianta HKBP, dalam penatalayanan di sandok HKBP 2023, laos sadari on ma patupaonta pelantikan tu nasida. Alani i taparade ma endenta sian nomor 121 ayat 1. Holan ayat 1. Jesus Raja ni huria na porsea na badia, pasu-pasu ma on, sai sunguli ma rohangku mangihuthon Ho, Rajaku, pargogoi ma au tongtong, pargogoi ma au tongtong. Hamu angka dongan sahuria di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, hombar tu orientasi pelayanan di HKBP taon 2023 on, i ma tahun profesionalisme. Alani i ringkot ma pajongjongon panitia laho manghobasi tahun profesionalisme di HKBP Makassar on. Jala sadari on patupaon ma pelantikan tu nasida. Alani i ro ma annon tu jolo dung dijaha goar-goar nasida, laos hupasahat hami ma tu sekretaris huria manjahahon surat keputusan taringot tu panitia dohot goar-goar ni panitia. Syalom. Saonari sahat ma hita tu manjaha surat keputusan. Surat Keputusan Pimpinan Jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan nomor 002/SK/D 17/R.3/H.1/IIII/2023. Yang bertanda tangan di bawah ini, Pendeta Resort HKBP Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia Bagian Timur, yang berkedudukan di Jalan Rajawali nomor 14, Makassar. Setelah menimbang perlu membentuk panitia tahun profesionalisme dalam penatalayanan tahun 2023 HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, mengingat dan memperhatikan, satu, orientasi pelayanan HKBP tahun 2023, tahun profesionalisme dalam penatalayanan tahun 2023. Dua, keputusan rapat Majelis Tahbisan HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan tanggal 10 Maret tahun 2023. Memutuskan dan menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini adalah panitia tahun profesionalisme dalam penatalayanan tahun 2023 di HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan dengan ketentuan tugas dan masa periode sebagai berikut. Satu, seluruh panitia tahun profesionalisme dalam penatalayanan mempunyai masa periode. Bila sudah ada laporan pertanggungjawaban dan telah dibubarkan pimpinan Jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, terhitung mulai tanggal surat keputusan ini dikeluarkan. Dua, melaksanakan tugas sesuai dengan susunan kepanitiaan yang terlampir dalam surat keputusan ini. Demikianlah surat keputusan ini dibuat untuk dilaksanakan. Apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini, akan ditinjau untuk diperbaiki kembali. Tuhan memberkati kita semua. Ditetapkan di HKBP Makassar, hari Minggu, tanggal 12 Maret tahun 2023, HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Resort, Pendeta Rich Johnson Simamora, S.Th., M.M., ditandatangani dan distempel. Lampiran SK nomor 002/SK/D XVII/R-3/H-1/III/2023. Susunan kepanitiaan tahun Susunan kepanitiaan tahun profesionalisme tahun 2023 HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Ketua Umum. Sekali lagi kami sampaikan, semua nama-nama yang kami sebutkan dari depan ini untuk maju ke depan. Ketua Umum, Sintua Insinyur H. Simatupang. Ketua 1, Sintua E. Boru Silaen. Ketua 2, Sintua H. Simatupang. Sekretaris Umum, Diakones E. Boru Sinaga. Wakil Sekretaris 1, Sintua G. Simatupang. Wakil Sekretaris 2, Sintua H. Sitorus. Bendahara, Sintua B. Samosir. Wakil Bendahara, Sintua S.M. Boru Siringoringo. Seksi Kerohanian dan Kegiatan, Koordinator, Nyonya Sintua PBM Simanjuntak H. Boru Siregar. Anggota, S. Pangaribuan, S.E., M.M., J. Simatupang, S.P., Nyonya H. Simanjuntak, F. Boru Siahaan, R. Sidabutar, Nyonya T.H.E. L. Tobing, M. Boru Sihombing, Matthew Aritonang, Daniel Silaban, Karina Boru Sitorus. Seksi Seminar, Koordinator Sintua H. Simanungkalit, S.E., anggota Sintua J. Pasaribu. Seksi Kegiatan Usaha, Koordinator Nyonya T.O. Marpaung, T. Boru Hutajulu, anggota Nyonya C.H. Gultom, R. Boru Simatupang, Nyonya K.S. Silaban, M. Boru Aritonang, Nyonya S. Sianipar, S.P. Boru Pasaribu, Nyonya G.M. Siagian, N.A. Boru Sitorus, Nyonya R.F.H. Simanjuntak, H. Boru Naibaho, Nyonya Insinyur L.B. Hutapea, S.Ir. Boru Simarmata, Nyonya A.W.R. Sitompul, U.R. Boru Simanjuntak, Nyonya R.S. Naibaho, B.M. Boru Pasaribu, Nyonya D. Pangaribuan, F. Boru Simanjuntak, Jiko Sitompul, Purnamasari Boru Sihotang. Seksi Konsumsi, Ketua, Nyonya M. Sinaga, Sintua L. Boru Hutabarat, Nyonya M. Damanik, Sintua R.E. Boru Simbolon, Nyonya Insinyur T.M.P. Siahaan, Sintua J. Boru Sibarani, Nyonya J.H. Simanjuntak, Sintua T. Boru Tampubolon, Nyonya A.F. Samosir, Calsit J.E. Boru Simangunsong, Nyonya G.H. Siregar, E.D. Boru Batuara, Nyonya Sintua S.E. Sianipar, H. Boru Situmorang, Nyonya M. Sinaga, H.Ir. Boru Simatupang, Nyonya H. Ritonga, S.R. Boru Sibarani. Seksi Perlengkapan, Koordinator G.H. Siregar, anggota Sintua A.D.P. Ompusunggu, Sintua P. Situmeang, J. Siboro. Seksi Keamanan, Koordinator P. Simamora, anggota H. Hutagalung, P. Silaen. Seksi Dokumentasi dan Publikasi, Ketua Di hamu amanami dohot inanami, nunga dibege hamu surat keputusan penetapanmuna gabe panitia tahun profesionalisme di HKBP Makassar on. Na manungkun ma naeng jumolo di hamu, na olo do hamu mangulahon do patuluson ni ulaon naung disagihon jala diaturhon tu hamu, hombar tu na tinotophon ni panitia pusat dohot parhalado HKBP Makassar on. Molo naung sada rohamu, alusi hamu ma sian nasa rohamuna. Antong, laho mamborhati hamu tu ulaon ni panitia tahun profesionalisme 2023 di HKBP Makassar on, hujaha do sian hata ni Debata na tarsurat di 1 Korint 15 ayat 58. On pe hamu angka donganku na hinaholongan, marsihohot jala so muba-uba ma hamu, jala lam sumurung ma tongtong di bagasan ulaon ni Tuhan i. Ai diboto hamu do, ndang magopo halojaonmuna di bagasan Tuhan i. Amen. Mangasahon asi ni roha ni Tuhan Debata, ahu Pandita HKBP Resort Sulawesi Selatan, paojakhon hamu gabe panitia tahun profesionalisme 2023 di HKBP Makassar on, hombar tu parsagi ni angka ulaon naung diaturhon jala na tinotophon ni panitia pusat dohot parhalado HKBP Makassar, marhite-hite goar ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia. Sai dipargogoi, diparsahalai, jala diparbisuhi Tuhan i ma hamu, laho patulushon ulaon i, panjouon i di tonga-tonga ni huriana on, bahen sangap di goar ni Tuhanta. Amen. Jadi angka amang angka inang na so ro dison nuaeng, sahat ma tu nasida ulaon i, ala ni angka mungkin halangan. Jala atik boha mansai ringkot dope kelengkapan ni angka panghobasion annon, lengkapan ni panitia ma annon dung marrapot panitia, angka ise dope tambahan panitia, rap ma hita sauduran, saurdot laho manghobasi di ulaon tahun profesionalisme di tonga-tonga ni hurianta. Tuhanta ma na mamasu-masu. Horas ma angka amang, boi ma hundul hamu. Marende ma hita sian nomor 672 ayat 1, laos jongjong ma hita saluhutna. Situtu ulaonmu antong dipasahat Tuhanta tu ho. Ndang adong be tingkipan na lemba tahe, ngolumi baen tiruan tongtong. Sai patupa ma i ala ni Tuhan i, so mangkirim balosna tu ho. Debata do marnida na niulami, manang na adong parbue ni i. Tapasahat ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so libasan na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jala pasupasu ma, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata Amanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Dipadompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amin. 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 Horas ma angka amang, angka inang, langsung ma hita tu Gedong Sopo Talenta, laho manorushon acaranta syukuran, laho sekaligus launching tahun profesionalisme di tonga-tonga ni hurianta. Sude ma hita angka amang, dan juga anak-anak kami remaja, naposo, sekolah minggu, kita bersama di Sopo Talenta.